Dabiɛm kani ka bunzibi yuŋ, shɛli m-bi sɔɣi ka paai shili, shɛli ku bo n-gbaai, naɣila di nyɛla dariza bini. Nina bi diri ka mi tiɣili maa, tɔ sinii ŋɔ yɛtɔɣa ka bɛ yɛra maa. Nayanim daa pii zaɣila production tim mɔɣu soonsi kubu, ka bɛ ti kunna ka gbubi soonsi mini wɔbigu. Ma zaɣila ni daa yina ni zuŋɔ liɣiri, suhuri daa paligiya ka ti bɔhira, Zaɣila a tuma m-bala? A shee kpaŋpɔŋ kɔbigi n-daa na bala? O lahi labina ni sinii ka boli li zuŋɔ dali, 1 and 2. N nyɛla a yɛlli a ni kpɛri luɣ shɛli maa. A nya yili shɛli a ni be maa, saha wɔɣila gamo daa niŋ nimaani. Man yuli bo na ni n deei n vihigu ni alizinnim be yili ŋɔ. Nyama, binshɛɣu ka yili ŋɔ tiramoa ka bɛ vaana. Maa zan yiri yɛn be yili ŋɔ gba, ŋun bi ko n-gbaag o mi n nua ni ka ŋmarigi nia, Hey! Sinii ŋɔ din ŋmanila ŋmariga goya ni yina kpi, tɔ amaa ŋmarigu din zaa shee. Bɛ daa zaŋ sinii ŋɔ wuhi niriba Naawuni yi paati 19th October inside Yendi Community Centre for only 20 Ghana cedis. Supporting Arts, King Zee, Kelly Black n-ti pahi Maru Maru ka Samari Kooshe mi daa gbubi ʒii maa ka ti chana. Ban tabiri diɛma ŋɔ nyɛ Taha Enterprise, Mimhad Ventures, On Point Fashion and Design, Falila Fast Food, Kana One Scandal ni Access Hotel, Media Partners, Yendi Online, Shitu Media, Kaman How, Dasuma Radio, Sankara Radio ni Saha TV. Dabisili maa nyɛla 19th October 2024 inside Yendi Community Centre, 20 Ghana cedis ka a daa yɛn yo. Kaman Naya baansi ni Bridge Gap ka mali baansi sunsuuni shɛm, lala ka zaɣila production kabinahi Dagbaŋ kpɛrigu. Gama kpe!